السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله في فيديو النهاردة هنتكلم عن افراد العائلة. عنوان درس النهاردة tu as des cousins et des cousines، هل عندك ابناء عم او ابناء عمة او ابناء خال او ابناء خالة، et des cousines وبنات عم وبنات عمة وبنات خال وبنات خالة. يبقى عنوان درس النهاردة tu as des cousins et des cousines، tu as des cousins et des cousines. طيب في درس النهاردة احنا هنتعلم on va apprendre les membres de la famille، les membres de la famille اللي هم أفراد العائلة. طيب نبدأ. عائلة باللغة الفرنسية اسمها la famille، العائلة la famille la famille. أول حاجة les grands parents، les grands parents اللي هم الجد والجدة، les grands parents، les grands-parents. Le grand-père, il guide. Le grand-père, le grand-père, il guide. La grand-mère, la grand-mère, la grand-mère. Les parents, il y a l'homme ou l'homme. Les parents, les parents. Le père, l'ob, le père, le père. La mère, l'homme, la mère, la mère. Le fils, l'ibn, le fils, l'ibn, le fils. La fille, l'ibn, la fille, la fille. Le frère, l'akh, le frère, le frère. La sœur, l'ukht, la sœur, la sœur. L'oncle, l'am ou l'khal, l'oncle, l'oncle. La tante, l'am ou l'khal, la tante, la tante. Le cousin, ibn al-am ou ibn al-khal, le cousin, le cousin. La cousine, bint al-am ou bint al-khal, la cousine, la cousine. Le neveu, ibn al-akh ou ibn al-ukht, le neveu, le neveu. La nièce, bint al-akh ou bint al-ukht, la nièce, la nièce. Le petit-fils, al-hafid, le petit-fils, le petit-fils. La petite-fille, al-hafid, la petite-fille, la petite-fille. Le mari, al-zawj, le mari, le mari. La femme, الزوجة. La femme, la femme. دلوقتي احنا بعد ما نطقنا وسمعنا les membres de la famille، أفراد العائلة، احنا دلوقتي هنسمع أغنية عن أفراد العائلة، أغنية ظريفة ودمها خفيف، وأتمنى إن هي تعجبكم.
طيب احنا دلوقتي في التمرين ده يا جماعه بيقول لك ايكوت ايدي ايل سابيل كومو، يعني اسمع وقول هم اسمهم ايه. طبعا هو هنا ده دي شجره العيله بتاع ليك جران، هو هنا هيدينا معلومات عن كل شخصيه والمطلوب مننا ان احنا نقول اسم هذه الشخصيه. طيب نبدا. Leçon 3. Tu as des cousins, des cousines? Activité 1. Écoute et dis comment ils s'appellent. Exemple. C'est la cousine de Léo. Elle a 13 ans. Comment elle s'appelle? Elle s'appelle Pauline. طيب هنا المثال الأول بيقول لك إيه؟ سي لا كوزين دو ليو إي إلا 13 أن. طبعًا لا كوزين إحنا عارفينها إن هي ابنة العم أو ابنة الخال وعندها 13 سنة، طبعًا واضحة جدًا يبقى إل سابيل بولين، يبقى إل سابيل بولين. طيب بعد كده سي لو جراند بير داليس دو ليو de Maggie, de Pauline, de Tom et de Bob. Il a 68 ans. طبعا هنا بيقول لك ايه؟ سي لو جراند بير دو مين بقى؟ بولين، بوب، دو توم، دو ليو، دو ماجي اي داليس. اي il a 68 ans. ايوه il s'appelle comment؟ Très bien. Et ben, il s'appelle Pierre. Il s'appelle Pierre. طيب, بعد كده. 2. C'est la tante de Pauline et des jumeaux Tom et Bob. Elle a 41 ans. طبعا هنا بيقول c'est la tante de Pauline et des jumeaux Bob et Tom et il a 41 ans. Taban, il s'appelle comment? Bravo, très bien. Il s'appelle Jeanne. Il s'appelle Jeanne. طيب, بعد كده. 5. C'est le frère de Luc. Il a 38 ans. طبعا هنا بيقول سي لو فرير دو لوك. فرير دو لوك. Il a 38 ans. Il s'appelle comment? Très bien. Il s'appelle Bernard. Très bien. طيب بعد كده. 6. C'est le cousin de Pauline. Il a 8 ans. طبعا بيقول c'est le cousin de Pauline et il a 8 ans. Il s'appelle comment? Très bien, il s'appelle Léo. Il s'appelle Léo. طيب بعد كده يا جماعه تمام. بعد كده بيقول لك ايه؟ لي اي ريبوند او كيستيون. زي ما انتم شايفين ادي شجره العيله وهنا في اسئله زي الغاز واحنا نجاوب عليها. بيقول لك ايه؟ لي اي ريبوند او كيستيون. اول حاجه C'est le père de Bernard. Qui est-ce? Le père de Bernard. Ami, le père de Bernard. Abu Bernard. بقى انا هنا احط ايدي على اول حاجه لما اجي عشان ما اغلطش في الاسئله زي دي. لازم اول حاجه احط ايدي على الشخص ده. Le père de Bernard. احط ايدي على Bernard واشوف مين هو le père de Bernard. مين والده؟ طبعا هيبقى مين؟ C'est Très bien, c'est Pierre. طيب, deux, بيقول لك ايه؟ C'est le père de Léo. Qui est-ce? طبعا, le père de Léo. حط ايده على ايدي على Léo. ونشوف مين هو le père de Léo. Très bien, c'est Luc. طيب, trois, c'est le grand-père de Maggie. Qui est-ce? فين Maggie? Elle Maggie. نشوف مين هو le grand-père de Maggie. Très bien, c'est Pierre. 4. C'est le frère de Luc. Qui est-ce? طبعا هنا نشوف ادي ايدينا على Luc. مين اخوه بقى؟ Très bien. يبقى c'est Bernard. طيب.
5. C'est la grand-mère de Tom. Qui est-ce? Fin Tom, dit Tom, nous allons à la Tom, nous allons à la grand-mère de Tom. Très bien, c'est Colette. 6. C'est la mère de Pauline. Qui est-ce? La mère de Pauline, nous allons à la Pauline, Minda, Mamita, la mère. Très bien, c'est Sylvie. 7. C'est le mari de Sylvie. Qui est-ce? Nous allons dire à la Sylvie. Mais où est le mari de Taha? Le mari. On est le mari, yani, Zoubi. Qui est-ce? Très bien, c'est Bernard. 8. Ce sont les cousins d'Alice. Qui est-ce? Ce sont les cousins d'Alice. Qui est-ce? طبعا ادي اليس حط ايدنا عليها فين الكوزان تري بيان يبقى مين يبقى سو سون بوب اي توم او توم اي بوب 9 سي لو فرير داليس كي اس حط ايدنا على الي اليس ها فين لو فرير سون فرير يبقى مين تري بيان يبقى سي ليو طيب بعد كده سي لا سور داليس كي اس نحط إذن على أليس مين بقى؟ لا سور داليس تري بيان سي ماجي بعد كده سي لا بيتيت في دو كوليت كي اس طبعا هنا في كذا اختيار لأن في ثلاثة يعتبروا أحفاد لكوليت طبعا لو اخترنا أي واحدة منهم سواء بولين سواء أليس سواء ماجي تبقى صح يبقى سي لا بيتيت في دو كوليت كي اس تبقى طبعا سي بولين طيب بعد كده سي لا كوزين دو ماجي كي اس نحط ايدينا على ماجي مين هي الكوزين بتاعتها تري بيان برضو سي بولين بعد كده سي لا فام دو برنار كي اس ادي برنار نشوف مين لا فام اللي هي زوجته تري بيان سي سيلفي طيب الا دو فرير عندها اثنين اخوات كي اس اثنين اخوات اولاد طبعا سي بولين بعد كده يا جماعة نشوف بقى الكلمات المهمة في الدرس عندنا في لو جران بير الجد لو جران بير الجد لا جران مير الجدة لا جران مير الجدة لو بير الأب لو بير الأب لا مير الأم لا مير الأم لونكل العم أو الخال لونكل العم أو الخال لا تونت العم أو الخالة لا تونت العم أو الخالة لو فرير الأخ لو فرير الأخ La sœur et l'ort, la sœur et l'ort, le fils et l'ibn, le fils et l'ibn, la fille et l'ibn, la fille et l'ibn, le neveu ibn al-akh, le neveu ibn al-akh, la nièce bint al-akh ou bint al-ort, la nièce bint al-akh ou bint al-ort, le petit-fils al-hafid, le petit-fils al-hafid, la petite fille al-hafida, la petite fille al-hafida, le mari zouj, le mari zouj, la femme zouja, la femme zouja, une famille yana aila, une famille yana aila, s'appelle hina de verbe ma'ana tusamma, ou yusamma. Fi akhir haja ba, fi mon, ou ma. Mon ou ma ya jama'a bi ma'ana mai, yani bi sifat milkiya, bistana bi ma'ana mai. Tab, ana bistadumum izzay. Hina lo aiz aqul masan waldi, يبقى اقول والدي هنا مذكر يبقى هو مون فرير طب عايز اقول والدتي هنا مؤنث يبقى ما مير طب عايز اقول عمي يبقى مون اونكل طب عايز اقول عمتي او خالتي يبقى ما تونت عايز اقول مثلا ابني يبقى مون فيست طب بنتي يبقى ما في عايز اقول مثلا زو مثلا عائلتي عائلتي كلمه مؤنث يبقى تاخد ما يبقى ما فامي يبقى هنا يا جماعه نفهم ايه ان مون او ما الاثنين بنفس المعنى بمعنى ماي ملك بتاعتي طيب المو بستخدمها لما تكون الكلمه مفرد مذكر طب الما لما تكون الكلمه مفرد مؤنث طيب في نهايه الفيديو اتمنى ان الفيديو يكون اعجبكم وبالتوفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته